Masih di Habar Prima, sebagai wakil rakyat nang duduk di DPRD Banjarmasin harus selalu dekat warganya. Kedekatan itu digunakan untuk mendengarkan keluhan nang ada di lingkungan warga. Salah satunya anggota DPRD Banjarmasin mengunjungi warga di kawasan Kuin Cerucuk, Banjarmasin Barat, kemarian Kamis 4 Januari 2019. Sebagai wakil rakyat yang duduk di DPRD Banjarmasin harus selalu dekat dengan warganya. Kedekatan itu digunakan untuk mendengarkan keluhan yang ada di lingkungan warga. Salah satunya anggota DPRD Banjarmasin M. Yamin mengunjungi warga di kawasan Kuin Cerucuk, Banjarmasin Barat, kamarian Kamis 4 Januari 2019. Kedatangan anggota DPRD dari fraksi Partai Gerindra ini ke Langgar Torikatul Huda, Jalan Kuin Cerucuk RT 5 Banjarmasin Barat ini, selain bersilaturahmi wan sholat maghrib berjamaah, jua menyerahkan bantuan-bantuan keranda wan wadah gasan memandikan mayit. Ulun menyerahkan ini, mudah-mudahan ini berkah gasan masyarakat di sini utamanya. Ya, warga sini lah dulu, mudah-mudahan berkah aja. Ulun secara pribadi hanya minta doakan, mudahan ulun sehat, keluarga ulun dan terutama anak ulun juga mudahan sehat. Jangan di dalam sakit. Oke, nah, minta dalam salam dari ulun. Oke. Oke, terima kasih. Oke, ulun terima kasih banyak, ulun. Ya, makasih juga. Belum terima lah. Belum terima. Sampai tak kasih tak buat. Anggota DPRD Banjarmasin M. Yamin wayah ditakuni Prima TV memadahakan, kedatangan ini untuk menjalin tali silaturahmi agar kedekatan dengan warga bisa terus terjalin. Menurut Ketua Komisi 1 DPRD Banjarmasin ini, wayah bersilaturahmi beberapa waktu lalu sempat mendengar keluhan warga bahwa di kawasan RT 5 Kuin Cerucuk ini masih belum memiliki perlengkapan gasan membawa wan memandikan mayat. Sehingga di kesempatan inilah dirinya secara pribadi, ujar M. Yamin, memberikan bantuan yang diinginkan warga tersebut. Ini dulu pertama kita kan bisa sholat berjamaah sini dan berselamatan lah, karena ada sedikit rezeki saya bisa memberikan satu buah keranda untuk warga masyarakat RT 5 di Kelurahan Cerucuk, ya kan. Semoga artinya dengan memberi ini bisa mendapatkan berkah lah buat kita pribadi dan juga bisa dimanfaatkan oleh warga RT 5 dengan sebaik-baiknya lah untuk bantuan yang kita berikan ini kan. Nah, kenapa, Bang, diberikan keranda nih, Bang? Memang di sini Memang kelihatannya kan, apa, masyarakat atau warga RT 5 juga sangat membutuhkan karena ketidakadaannya keranda, biar agar memudahkan lah khususnya warga kalau ada orang kematian, ya kan. Jadi dengan adanya keranda sendiri mungkin itu akan lebih memudahkan warga untuk melakukan, atau ada yang meninggal warganya kan. Sementara itu, Ketua Langgar Torikatul Huda Jalan Kuin Cerucuk RT 5 Banjarmasin Barat, Ahmad Kusasi, mengakui bila selawas ini selalu meminjam perlengkapan alat membawa wan memandikan mayat tersebut pada warga di RT lain nang bahannya terbuat dari kayu ulin. Ahmad Kusasi pun sangat berterima kasih wan bersyukur dengan adanya bantuan peralatan kematian nang sangat ringan nang ini, wan berharap membawa berkah gasan nang membari wan jua warga nang memerlukannya. Ahmad Kusasi menyatakan bila peralatan kematian ini nantinya kada hanya dipergunakan gasan warga RT 5 saja, tapi bisa jua dipinjamkan gasan sabarataan warga nang memerlukan di kawasan Kuin Cerucuk, Banjarmasin Barat. Keranda dari ulin, dari ulin. Itu barang perlu, nah, mangkat amun badua aja bisa kada kawa mangkat. Ini kan ringan jua, alhamdulillah. Ini sementara keranda ini digunakan oleh masyarakat di mana saja nih, Pak? Terutama lingkungan kita, lingkungan di sini, lingkungan itu aja ya, siapa nang memerlukan kan bisa aja kalau berian urang kan. Jadi bebas aja lah siapa yang mau makan. Kada wadah kita aja, kada nang di lingkungan RT ini aja, lingkungan Langgar Torikatul Huda ini kada. Kalau kondisi keranda yang lama memang tidak lagi bisa dipakai atau Bisa, bisa dipakai, tapi barat, barat anunya tuh nah, angkatannya dari ulin kan barat dulu. Aku kada kenal ulin, nah, dahulu. Jadi kesulitan lah warga lah. Masih ada pang di apa, kerukunan RT mulai RT berapa tuh? Dua ini kita empat RT tuh. Empat RT lah. Kalau RT 3, RT 4. Jadi mampirnya jauh di sana. Bahari itu aja kalau ada ulin.